Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Siit te leiate rohkem kui 300 õppevideot nii põhikoolile kui ka gümnaasiumile. Nii et igal juhul selline hea materjal lõpueksamiks valmistumiseks. Ja kui te videot vaatate, kindlasti vajutage like, sellepärast et mida rohkem like, seda rohkemate inimesteni see video jõuab. Soovin teile õppimisel edu. Läksime! Head matemaatikasõbrad, hakkame siis lahendama 2024. aasta põhikooli eksami kolmandat ülesannet. Ja nii nagu ikka, alustame teksti lugemisega. Küsitakse kahte täisarvu, mille korral on samaaegselt täidetud kaks tingimust. Aha. Nende arvude summa on 4 korda suurem väiksemast arvust. No nii. 3/5 väiksemast arvust on 60 võrra väiksem suuremast arvust. Ja lõppu on öeldud, et kirjalik kontroll ei ole kohustuslik, aga no igal juhul, kui me mingi tulemuse kätte saame, siis me kontrollima peaksime, sellepärast, et muidu me kirjutame mingi võib-olla mingi väga jabura vastuse ja seda kindlasti teha ei tohi. Nii et ega see lause nüüd päris asjakohane siin ei ole, et tegelikult kontroll tuleks ikkagi teha ja noh, võiks ka ära näidata. Aga kuulge, hakkame siit algusest pihta nüüd. Kaks täisarvu. Aha, nii. Ja nüüd on öeldud. Nende summa on 4 korda suurem väiksemast arvust. See tähendab seda, et üks arv on suurem ja teine väiksem. Ja paneme siis kirja niiviisi. Näiteks, et olgu suurem arv x. No näiteks, võime tähistada x-iga. Nii. Ja väiksem arv, no kõige lihtsam on panna siis, et olgu ta y. Ja. Nii, suurem arv x ja väiksem. Väiksem arv on siis y. Võt nii. Alustasime viisakalt, panime siis kirja. Nende arvude summa on 4 korda suurem väiksemast arvust. Aha. Vaadake nüüd, nende arvude summa. See tähendab seda, et x plus y on võrdne 4-kordse väiksem arvuga. Aga väiksem arv on meil y. See on siis 4 y. Nii et näete, kui me väiksem arvu korrutame 4-ga, siis me saame nende arvude summa. Nii et see on tegelikult üks hästi tähtis koht nüüd ja ma loodan, et te saite aru, kuidas see võrdus tekis. Ma igaks juhuks ütlen veel korra. Näete, nende arvude summa on x plus y. Ja see on 4 korda suurem väiksemast arvust. Aga võrdus tekib siis sel juhul, kui me selle väiksem arvu korrutame 4-ga. Nüüd edasi. 3/5 väiksemast arvust on 60 võrra väiksem suuremast arvust. Nii et 3/5 väiksemast. See tähendab nüüd seda, et 3/5, aga väiksem arv on y. On 60 võrra väiksem suuremast arvust. Ma teate, mis me teeme? Me paneme sellele 3/5 y-le nüüd 60 juurde. Ja sellisel juhul me saame mille? Saame suurem arvu. Ja kuna meil on nüüd kaks tingimust üheaegselt täidetud, siis tekis meil siia lineaarvõrrandisüsteem. Nii et ma kindlasti soovitan, pange võib-olla video isegi korraks pausi peale. Ja vaadake kogu see lugu nüüd üle, püüdke nüüd aru saada, mis siin täpselt juhtus. Edasi, kui te panete video pausi peale, siis mina soovitan küll, lahendage see võrrand siis või võrrandsüsteem kohe ära. Meie aga jätkame siis kindlasti mõni selline siis videovaataja, kes ei taha seda võrrandsüsteemi lahendada kuidagi ja tahab vaadata, mida me teeme. Meil on mitu võimalust, aga mina pakun välja sellise variandi praegu, et kuna meil siin selles alumises võrrandis on x avaldatud, siis mida me teeme? Asendame ülemises võrrandis x-i, näete selle alumise võrrandi vasaku poolega. Ja kirjutame
kolm viiendikku Y-it pluss 60. Ja see, näete, on nüüd kirja pandud pluss Y. Ja see kõik võrdub 4Y-iga. No nii, see on 4Y-it. Nüüd tuleb hästi olega vaadata, et kuidas see võrrand siis tekis. No näete, X on ju, näete, see osa. Edasi Y oli ka siin võrrandis, ülemises võrrandis. Loomulikult kirjutan Y ja paremal pool on 4Y-it. Nüüd tuleks need Y-id kõik üle tuua. Ja mina teen, teate, see kord niimoodi, et ma toon need Y-id vasakult paremale. Teen sellise julma käigu. 3 viiendikku on 0,6. Nii et, ja siin on veel üks. Järelikult 1,6 Y-id ma toon paremale poole. Ja siia vasakule jääb 60. 60 on siis 4Y-id ja lahutada 1,6 Y-id. Ja nüüd neljast Y-ist lahutan ära 1,6 Y-id. No ma väga loodan, et ma teen selle õigesti. Neljast lahutan 1,6. Tuleb 2,4. 2,4 Y-id. Ja nüüd selleks, et Y-i saaksime kätte, jagame selle võrdluselt mõlemad pooled 2,4-ga. Ja kui te nüüd jagate 2,4-ga, siis te saate Y-i väärtuse. Noh, arvutage see nüüd ise välja ja siis arvutage välja ka, vaadake, millega võrdub X. Nii et mina teen siin väikese pausi ja lasen teil rahulikult lõpuni arvutada. Ma loodan, et te saite nüüd Y-i kätte ja saite, et Y on võrdne siis 60 jagatud 2,4-ga. Ja see tuleb meil siis 25. Nii et me saime, et see väiksem arv, aga kuna Y tähendab meil väiksemat arvu, siis väiksem arv on siis 25. Ja nüüd arvutame siis välja X-i, ehk siis selle suurem arvu. Aga vaadake seda, ma saan ju teha, näete siit selle võrdusabil. Ja ma arvutan ära siis nüüd Y-i või tähendab Y-i X. X-i muidugi, jah. Ja panen kirja siia, näete, et X on 3 viiendikku Y-it. Noh, kirjutan selle tehte ka. 3 viiendikku korda Y, aga Y on 25. Ja pluss 60. Ja vaata, mis meil tuleb. 25 on 5-ga on 5. 5 korda 3 on 15 ja 60 juurde 75. Nii et mul tuli siis selline tulemus nüüd, et see suurem arv on 75 ja väiksem arv on 25. Kas see nüüd ka õige on? Ja võt, nüüd ongi siis see koht. Teeme siis kontrolli teksti järgi. Kontroll tehaks alati teksti järgi ja hakkame vaatama. Võt, see kontroll annab teile veendumuse selles mõttes, et kui kõik klapib, siis tekib ju hea tunne, et näete, me oleme ühe ülesande jälle õigesti lahendanud. Kui see kontrolli klapi, siis tuleb hakata viga otsima, nii et mitte ei esita siis parandajatele seda vale lahendust. Aga hakkame vaatama. Kaks täisarvu. No esiteks peab vaatama, et siin jumala eest ei ole mingit jama, et mingid murrud või kümnend murrud. Ei, mõlemad on täisarvud. Nende arvude summa on 100. Nii et ma panen siia kirja ka summa. Summa on siis 100. See on 4 korda suurem väiksemast arvust. Väiksem arv on 25. Kuulge, kui ma 100 jagan 4-ga, siis saangi 25. Enne imet, jah. Nii et see asi klapib meil. 3 viiendikku väiksemast arvust. 3 viiendikku 25-st. 3 viiendikku korda siis 25. Selle tehte me tegime siin juba enne ära, 25, aga siin 5-ga tuleb siis 5 ja 5 korda 3 on 15. Ja see on 60 võrra väiksem suuremast arvust. No kuulge, suurem arv on 75, no tõesti 15 pluss 60 on 75. Nii et klapib küll. Meie kontroll on tulnud ilusasti välja. Ja mida siis küsiti? Küsiti kahte täisarvu, nii et kirjutame siis viisakalt lõppu vastuse. Vastuse
sõnastamiseks on teil mitu võimalust. Aga te võite kirjutada ka siis näiteks nii, et suurem arv on, ja vaadake, et midagi nüüd valesti läheb, 75, eks ole, ja? Ja väiksem arv on 25. No, oleks muidugi natuke kurblooline, kui kirjutaks, et suurem arv on 25 ja väiksem 75. Aga ma siiski väga loodan, et 9. klassi lõpetajan on sellist viga ei tee. Kuigi ärevusega võib siin igasuguse toredad asja kirjutada. Nii, näete, me oleme ülesand ära lahendunud. Kas see nüüd oli selline hea ja tore ülesanne, seda ma nüüd kommenteerima siin eriti ei hakka. Aga ma siiski loodan, et nendele õpilastele, kes on eksamiks valmistunud, siis ei tohiks ülesanne nüüd väga kaelamurde valla. Aga selleks korraks ma siin lõpetan. Soovin teile kena päeva jätku ja kohtume juba mõnes järgmises videotunnis. Meil on ju ees ootamas selline tore ülesanne nagu ülesanne number 4.